Topa dingin mawk uh ahi. Mite in tua nu ei, tua siapa ei, tua bang pipi, lam ve ei, diang ve ei, kamtuam pau bang zang zen ei, a ut uh le ci hen, amau tungah tu kik lel ding hi. Mite zahpihna le mite huatna tawh dinkhawl het loin ah Jesu a zot tenten mana a deih ngah hi mawk ahi ve. Kei zong tun Jesu pen ka deih ka ngah mateng, Kha Siangtho tawh kidipna a deih ka hih leh ka ngah mateng, damna a deih ka hih leh ka ngah mateng, lawhcinna a deih ka hih leh ka ngah mateng, ka pa pianthak nang, ka nu pianthak nang, ka ta pianthak nang a deih ka hih leh ka deih ka ngah mateng, hauhna a deih ka hih phial leh zong hauhna ka deih ka ngah mateng, kha mangthang a deih a kap ka hih leh zong mite in hong nuihsan le hong nuihsan hen, hong zahpih le hong zahpih hen, hong ko nop le hong ko hen, ka deih ka ngah mateng. Ka gei-a ten bang gen a, ka nung-a ten bang hong nak huat lo ven cin cihte pawl, huate cih hem lam thu le late nawlkhina Jesu maingat tinten a, Jesu mah mitsuat tiuteuna pen gualzawhna le deih ngahna hi mawk kei guai. Pasian nasepna bangah zong maw, Pasian in thupha hong pia in ah hong zang le maw guai, a lungdam la tam ei, thangah a teci pang nuam la tam ei, hong it la tam ei, hong hawh o sia ci a i hawh zawh loh a na khasia liang la tam ei. Tua bang teek mah in ah Topa in hong hehpih in, Topa in hong zang in mun khat ah lawhcin nang pia le ka laisai dawimangpa le a pawlte in i upmawh loh pipi in hong gen sia. Leitung thu le la tawh kici ding hi leng i ngap luat mahmahte khawng in ah hong ci kau kau geuh, hong ci kau kau geuh ci ni ei. Ei lungsim sung taka a mi gen nop loh man bek hin thu a i sim khol lohte khawng bangin hong haibawl sim pian nong in ah lungtang a na velval ding khawng ah hong koih thei mahmah aw ei cih ding tampi tak zong om. Ahi hang Jesu a ding ahih nak leh kua in bang a ci a, nang sang neu zaw, niam zaw, hai zaw, zawng zaw hi zong hi kha mai ding, niam zaw zong hi kha mai ding. Nang pen Pasian in hong zat manin, Pasian in thupha hong piak manin, hong lemlah manin, ahih kei leh hong hazat manin, ahih kei leh thu dang khatin gen leng dawimangpa in tua nu, tua pa, tuate pawl, tuate gualte a zat manin ah na khasiat nading, na lungtang nat nading, na ihmut mawh nading, na lungtang kitap nading a hong pian le zong awlmawh lo ding hi lel ei guai. Jesu mitsuan tinten ding. Jesu mitsuan a, a mailam a phu tete, a phu tenten teng pen a, Jesu in zong a tawptawpna i Kanaan numeinu zong amau eimah banga namdangte, Kanaan minamte hun tung nai lo napi a hamphatna ngah. Amen. Tulai-a ei Pasian thu mah kici tampi takte i nuntakna, ei tuna thiani in hong piak cianga a senpi takte biakinn a pai bek kitam mahmah hi aw. Kei bang tuni zong tawmkhat biakinn ah zong gen ing en. Zomi Kawlmite a lem cianga biakinn a pai a, birthday party peuh a om cianga hong pai thei kei nu ngei a ci ziau aw. Ahi kei le bang hiam, pawi khawng a om tak cianga biakinn pai lo lelin, a lem tak cianga teel ding dang a om loh cianga biakinn a pai pan tapidaw ki-om simsim ta hi ei guai. Thu khat panin hih in bang phawksak hiam cih leh Timote Lai Siangtho le Lai Siangtho mun tuamtuam ah ka hun a nai kuan ciangin mi tampi tak upna pan pial ding uh hi a cih a tangtuna hi in hun nunung lam i manawh hiaihiai lam zong hong phawksak hi. Tua hun nunung lam mi tampi tak upna pan a pial ding hun laitakin ah Kanaan numeinu banga zum zong zum zo lo, dai zong dai zo lo va, ka mel ka sa kibang e kibang lo ve cih zong khual se lo va.